Bien, donc, deuxième question. Écrire un programme C++ qui définit une structure point qui contiendra les deux coordonnées d'un point du plan, puis les deux points et affiche la distance entre ces deux dernières. Ok. Donc, واحد le rappel, c'est A les coordonnées ديالهم x, y et B les coordonnées z. Alors, la distance entre A et B est tout simplement AB, on note AB, ou le B égale racine carrée de quoi? De z moins x, les tout au carré, plus t moins y, les tout au carré. Et bien sûr, la fonction, bien sûr, racine carrée, في اللونغاج ديالنا bien sûr هي SKRT. بالنسبه لهاد لا فونكسيون SKRT يعني هي الراسين كاري tout simplement كاينه في لا بيبليوتيك مات. لا بيبليوتيك مات يعني الراسين كاري. tout simplement شنو مطلوب منا في هاد لا كيستيون؟ انني نديفيني واحد ستركتور لا نسميها بوين، وكاين اللي كتكون بيان سور من جوج ديال لي شون، يعني لي كوردوني ديال واحد البوين، يعني جوج ديال لي شون تو سامبلومون دو كوردوني. اوكي دو كوردوني دو شون. بيان سور يقدروا هاد لي فاريابل لي شون يكونوا فلوت، دونك نديرو بيان سور دو تيب فلوت. اوكي بيان سور بوين في البلان، ومن بعد غنقرا واحد جوج ديال البوين، دونك لي دو بوين، ونافيش لا ديستانس انتر سي دو ديرني، يعني لا ديستانس انتر هاد لي دو بوين. متفقين؟ غنقرا واحد جوج ديال النقاط وغنافيشي لا ديستانس اللي ما بيناتهم. متفقين؟ بيان دونك بيان سور فاسيل. يعني عطاوك عندنا بيان سور واحد الغابيل، الا كان بيان سور ا لي كوردون ديالو اكس واي، بي الكوردون ديال زد تي. دونك بيان سور باش نحسبوا لا ديستانس ا بي تو سامبلومون كندير لا راسين كاري، بيان سور كندير بيان سور الكوردوني ديال بي موان الكوردوني ديال ا لي تو كاري بليس كوردوني ديال اولا باردون هنا لابسيس de B moins l'abscisse de A, les tout carré, plus coordonnées de B moins coordonnées de A, les tout carré. متفقين؟ bien sûr l'abscisse ou l'offsol, ou bien sûr l'ordonnée ou l'urtub. متفقين؟ bien. Ou bien sûr la fonction racine carrée هي bien sûr SKRT. D'accord? Bien. Donc ننتقلوا للبروغرام ديالنا. Bien sûr, les bibliothèques IOStream, IOManip, using std la fonction principale main. Bien, donc, أول حاجة bien sûr on définit bien sûr structure ديالي. Donc, struct, on se met bien sûr point. Ok. Et bien sûr les accolades. Et après bien sûr les champs. Bien sûr, on a bien sûr de champs. Donc, bien sûr de tout float. Parce que bien sûr, il y a réel. Float par exemple, abscisse. Donc, on dirait par exemple A par exemple, باش ما نخطاش نكتب بزاف. Et bien sûr coordonnées نكتب C. Float C. متفقين؟ bien. Donc coordonnées abscisse. bien. دونك دابا شنو من بعد تو سامبلومون غنديكلاري واحد دو بوين. دونك يعني نديكلاري واحد دو بوين دو كوا دو تيب ستراكت بوين. اوكي ولا ستركتور بوين. متفقين؟ يعني ستراكت بوين. اوكي bien. Et bien sûr نسميهم par exemple grande A virgule grande B par exemple، يعني دو بوين نسميهم grande A grande B. اوكي بوين فيرغول. بيان دونك اول حاجه غنطلب بيان سور لي كوردوني ديال ا، ومن بعد لي كوردوني ديال بي. اوكي من بعد عاد نقدر نحسب بيان سور لا ديستانس انتر ا و بي. بيان دونك يعني نستعمل سي اوت. دونك دوني لي كوردوني دو اولا دي بوين ا ولا دي بوين A. Ok. Bien, point virgule. Et tout simplement, par exemple, نقدر نكتب لي ici donc نطلب منه bien sûr l'abscisse. Cout l'abscisse. Donc abscisse. Ok. Point virgule. Donc CN. نخزن bien sûr في quoi fait par exemple A point quoi point A. متفقين؟ point virgule. Et bien sûr la même manière بالنسبة للordonnée. Donc cout. Donc نطلب منه bien sûr coordonnées يعني الارتوب coordonnées. ok bien. ce point virgule cn نخزن bien sûr في a point quoi point c. ok bien point virgule. ok donc la même manière bien sûr
غنطلب منه يعطيني les coordonnées ديال le point B. Donc ici bien sûr grande P, ici grande P, ici grande P. Bien. Donc je fais des problèmes. Struct. Donc c'est quoi le problème? Ah oui, حيت هنا bien sûr درت P majuscule وهنا درتها minuscule. اوكي يعني البروغرام ماجيسكول minuscule حتى هو عنده مهم. متفقين؟ بيان. دونك نشوف نكومبيلي. بيان. دونك دابا قبل من هادشي. بيان. من بعد bien sûr غنحسب bien sûr quoi la distance entre A et B. اوكي بيان. دونك جو سامبلومون باغ اكزومبل نقدر نافيشي لي bien sûr الكوردوني ديال A و B اللي عطاني. دونك ندير لي سي اوت كيفاش نافيشي. تو سامبلومون نقول لي باغ اكزومبل ici A entre parenthèses bien sûr نكتب لي bien sûr ici première bien sûr يعني l'abscisse. Donc هو bien sûr A point petite a et bien sûr après bien sûr message ندير virgule ou bien sûr نكتب ليه A point quoi point coordonnées et bien sûr نفرمي هاد parenthèse. Donc message donc ferme parenthèse et bien sûr end line point virgule. Donc la même manière afficher par exemple les coordonnées de les points P les alliés l'utilisateur. Ok, donc ici bien sûr grande P, ici grande P, ici grande P. Ok, bien. Donc ندير دابا l'exécution نشوف هادشي واش مزيان. متفقين؟ عاد من بعد نحسب la distance entre A et B. Par exemple l'abscisse par exemple 4 les coordonnées 2.2 par exemple. Ok, l'abscisse par exemple 8,2 par exemple coordonnées 5. Ok, donc très bien. Donc là, tu m'as 4, 2,2, 8, 2,5. Oui, là, 8,2,5. Parce qu'il y a le virgule programme d'IN est point. Ok, bien. Très très bien. Donc, bien, d'abord, on affiche bien sûr la distance. Donc, bien sûr, on la distance. Donc, par exemple, on se met D, une distance. Donc, tout simplement, ce que tu sais, D. Que tu sais, bien sûr, la fonction SKRT. Bien sûr, tu as fait SKRT فين كاينه bien sûr في la bibliothèque math. Ou bien sûr, math فين كاينه في langage C. Donc, c'est-à-dire, غندير قبل من bien sûr ما نكتب math نكتب بوتيت C. Oui ou non? تعرفنا عليه باسكو هاد البيبليوتيك مات راه ديال بيان سور لونغاج كوا لونغاج سي. بيان من بعد بيان سور هادي اس كي ار تي يعني لا راسين. وبيان سور شنو قلت لكم بيان سور في الرابيل شنو كتساوي لابسيس موا لابسيس لي تو كاري بليس الكوردوني موا الكوردوني لي تو كاري. متفقين؟ بيان يعني تو سامبلومون لابسيس موا لابسيس بيان سور لابسيس موا لابسيس فوا لابسيس موا لابسيس هادي هي او كاري. متفقين؟ يعني تو سامبلومون باغ اكزومبل غندير بي ا B.A moins A.A. متفقين؟ بالنسبه بيان سور الماجيسكول مينيسكول كما قلت لكم يعني البروغرام كيميز ما بيناتهم. يعني درت لي بوتيت ا كتقصد لي بيان سور كوا لابسيس يعني هاد الفاريابل اللي كاين في بيان سور في اولا الشون اللي كاين في كوا في ستركتور. مي بيان سور هاد كروند ا هي بيان سور واحد الفاريابل دو تيب ستركتور. اوكي بيان. وسي بيان سور غنضربو في نفسه باسكو عندنا او كاري. اوكي et bien sûr la même manière غدير بليس bien sûr غدير هاد المره كوا coordonnées moins coordonnées au carré يعني b point coordonnées moins a point coordonnées c'est-à-dire c et bien sûr غضرب في نفسه lui-même donc là et là. Bien. Donc tout simplement دابا حصلت bien sûr على la distance ou tout simplement نافشي واحد الميساج سي اوت. Donc نقول ليه la distance entre A et B est. Ok, et bien sûr tout simplement on affiche bien sûr D et end line. Bien, donc l'exécution. Par exemple si exemple facile par exemple نعطيوه l'abscisse 1 le coordonnée هو 1
ou bien sûr 1 1 normalement غيعطيني 0 très bien donc la distance entre A et B 0 parce que يعني هاد البوان هي نفس البوان OK bien donc نديرو شي exemple اخر par exemple 5 par exemple 5 le coordonnée par exemple 3 par exemple ici on dit par exemple 3 l'abscisse par exemple coordonnée par exemple 1 ok et bien sûr la distance entre A et B est 2 très bien ça fait bien donc on a un exemple par exemple on a bien sûr les nombres réels يعني بالvirgule donc 5,5 2,2 10,3 par exemple 5,8 donc bien sûr la distance entre A et B est 6 bien donc si nous فهمتوا معايا bien sûr l'exercice ou la question de l'exercice ديالنا اللي متعلق بالستركتور et bon courage